Tunin thusim khat ana ngai kit u hite. I thusim seina ding uva hi, amin tah ho le akhomin ho, amun ho vang kihung sei lou ding ahin. Themkhat achom jep a kihung sei ding ahi. Thusim ana ngai pan tau hite. Kum khat hi kei le ka khomite jong natong dingin ka potdoh uvin. Ka natohna uva chun buh khat a ka geh khom jiuvin. Na ka hung tong uvin, natoh chai teng le an ka kihon khom jiuvin. Hitichun ka geh khom uvin ahi. Hapta ni ka geh khom phat uvin, ka geh khompiu numei khat Chongpi kiti hi ana umin. Ama chun in lang che di ahung som tan, anu koma ahung kiphinphin jinge. Anu chun hapta khat beh um nalai ute atin, na tong be ute atipeh tai. Chongpi chu anom mong mong tapoi. Hitia Chongpi akiphinphin le phat a chun, anu jong alunghangin ahouset le, Chongpi jong chu alha asen, ano in, ka buh kom uva ka tui neh nau gom sunga chun ama jong kinuh pumin aga tou tai. Kei le ka loi ho chu ka che uvin, Chongpi chu ka ga lhem tauve. Chongpi vang anom mong mong poi. Chongpi jong akap in atouna a kona dindoh ding kiti jong agel tapoi. Jan sot ahung che phat in, Chongpi jong alung adam dom tan, keiho jong thakhat in buh lang chu ka hin jon kit tauve. Jingkah lang kon ta thum vel lah ahin, Chongpi chu aka toh apen ta thun, alupna a chun akipeh lele in, keihon jong bol thei thei ka bol uvin, Chongpi vang chun a-oi akisip in amit kang aleh jenge. Abang le alu in, keiho jong imu thei in jong ka um kit tapouvin. Chongpi jong chu jingkah khovah lhah gei chan ka toupi tauve. Kho hung vahdoh lam ahin Chongpi jong ahung oldom in alel toh. Ama jong a imu den kit tan. Sun 12 le keh lah ahin ahung khangdoh in, keiho jong ka kigo uvin Chongpi ahung khah phat na chun in lang ka jon tauvin ahi. In lang ka hung jot uva chun, van jong athim in, meibol jong ajing jingin ahi. In lang ka hung jot u chu, Chongpi jong atha anom val in, apen toh, lasah toh, akithu jengin ahi. Keiho le anu in ka phoh vang uvin, Chongpi chu abol a um bangin keiho thusei chu ala himhim tapoi. Keihon jong alon ji ka het lou phat uvin, asuh suh suh nante, tin ka koi tauve. Mol ka hung khel masang seu chu, Chongpi jong chu apen toh, alasah toh, akithu jengin atang deh poi. Mol ka hung khel phat uvin, Chongpi jong chun alel thim hitan tin, ama jong athip beh jeng tai. Keiho jong koi toh jong kihouto louvin, ka lel val jeh uva chun thip beh in kihou louvin in lang ka hin jon tauvin ahi. Kei jong kho ka lhun lhun ahin ka in lam ka jon in ka ga kisil in an ka neh chai chai in ka lupna a phone ka meh lai tah ahin ka loi hon ei hung kou uvin. Kei jong kino tah a polam ka potdoh loi le ka loi ho chun Chongpi ahadam mo lheh e ei tipeh tauve. Keihon jong kino tah in Chongpi te in lam chu ka del tho uvin. Chongpi te in ka lhun lhun uva chun Chongpi chu min ana tu in ana kitom jingin ahi. Insung kithong leuvin apengin amit kang aleh in akitom tom le ahung kitom doh in kei chun la ipi ti ham jong ka hepon. Ei hin jon in ka lol ahin meh gut pet ahin mihon aman tang kit uvin kei jong ka lung adong lheh in ahi. Kei jong ka umna a chun ka ding den in hitia thil umchan chu ka ve in, hitia ka din den a thil umchan ka vet chu nommo ka sa lheh in, kei jong ka lut in Chongpi chu ka tu in, Chongpi jong ahung ha kitom cheh tan. Ahung pen chu khojahna ahi tapoi. Kei jong kakiphat lam val phat a chun kamoh lha jeng tan ahi. Ken jong katuh pet a chun akitom hat dan dan chu tuh chi ahipon. Atahsa ho chu apom doh jenge. Mipi hon jong pastor pa akouvin, pastor pa ahung lhun lhun a chun taona amanpeh tan, taona aman pet a jong chun Chongpi chu akitom jingin, taona mangpa pastor pa chu ave ve jenge. Abang le anuisat in, abang le salte in jong ave e. Pastor pan taona aman chai phat in Chongpi jong chu ahung damdom tai. Ahung damdoh phat ahin keiho jong lungmong tah in kaum tauvin. Kei vang Chongpi mu di chu kakiphalam jenge, ajeh chu adammo pet a athil umchan chu bolkhel kanei toh kilouvin kakimo phat lamlam jenge. Anilhah in kache kit in chomkhat khojin ding kon pet a Chongpi jong adammo kit e eihung tipeh uvin, keiho jong kaga che ule Chongpi chu amit akang aleh in abon in akang den jenge. Achilphon kinot in Chongpi jong chu hitachun ana kitom tom jenge. Keihon jong kathanei chasun uvin katu uvin, hitia katuh pet uva hin Chongpi chun chabel ahung choi uve atin, chomkhat jou phat in kotkhah bula adinge ahung ti kit tai. Hiche ahin seisei a chun pasal sesen jong mol thingkeh kakilah uvin, kot ho, window ho, kotbang ho chu kavei tauvin ahi. Hitia kaum pet uva chun Chongpi chun aka toh, apen toh atho tan ahi. Chongpi in jong achabel u navei kehpeh tauve. Amaho jong ajam tauve ahin tin. Hiche ahin sei jouva chun Chongpi jong amit ahung sangkauvin ahung kitom pan kit tai. Hitia ahung kitom kit phat a chun keihon jong kathanei chasun in katuh kit uvin, chomkhat jouvin khosung upa khat in, "Koi nahim, hoilai a um nahim?" atin asam in aman in ahile, Chongpi in jong ahung nuisat in, "Nakhogal lang uva cemetery koma cheng kahi uvin, ken nasopinu hi kadei in kahung kipui ding ahitai." Aumdan chu Chongpi hitalouvin, asunga um thilha joh chu hidan ahi. Upa pan jong, "Mi ijat nahi u ham? Itia pat Chongpi hi najui u ham?" tin adong tai. Hiche thilha pa jong chun ahung seiyin, "Jou langa ahung um a pat kahung jui ahi. Keiho hi mi thum kahiuve," atin chomkhat hitia akihoulim pet lhon ahin, Chongpi jong akidom sang bangin sangtah in ahung umin, keihon jong kamoh vetvet ule tol ahung chuh phat a chun apolang adel tho in, kotkhah bula mi tamtah ana um jeh a chun keihon jong kalhaso man pouve. Keihon jong kaman kit uvin alupna mama a chun katuh tang uvin, taona jong kamanpeh kit uvin, taona kahung man chai phat uvin Chongpi jong chu ahung pha kit tai. Chongpi ahung phat phat a chun upa hon jong thudohna ahung nei uvin, Chongpin jong aseiyin, aumnau mun chu numei mongmong aumpon, chule agam u chu anom lheh in, amaho jong ahoi lheh uve. Ahin khatvei vei le tha ding eigo ji uvin, khatvei kom le katahsa chu apumin ahung sasoh jiji in, akou go bangin ahung um ji e, atin hitia houlim kabol pet uvin, Chongpi jong ahung kap kit in, ahung kitom pan kit tan, keihon jong katuh ule, tuchung vang eipui mongmong ding uvin ahung uve, ahung tin. Hitia ahung ti phat a chun pasal sese in mol le thingkeh kakichoi uvin, pasal mi 20 lang chu kigingsa in kaum tauvin ahi. Chomkhat jouvin Chongpin jong gate ahung pha tauve ati ti a chun, pasal mi 10 ho chun gate chu kadel tho uvin, adang sesen vang kotkhah bul chu kachang tauve. Hitia pasal mi 10 val hin kadel phat uvin, ken kamasanga mi ni vom letlutna ajam chu kamu in, kho ajina lhavah noi ahi jeh a chun ken jong kamu thei in, amani hi ahi e kati in kadel in, ha del in kadel in kavei in ahile, mihem bangin akivei kha thei pon, na asah lhon vang kahe thei in ahi. Kadel del ule keiho kho koma pan lei lah kaphah phat uva hin, kathilha del u jong chu kamu tapouvin ahi. Kamu pet na chun kadel del nan, kamu lou phat in kati ahung ja tai. Kaloiho kom kajon loi in keihon jong khosung chu kajon tauvin ahi. In kalhun ule Chongpi jong a-ol dom tan. Hiti chun kum 2 kahung jen uvin, ama jong adamsel tan. Tuchan in vang boina imancha aum tapoi. Aman jong normal hinkho ahung mang kit tai. Athusim hung kisei dan hi kichat jong aum pon, ngei jong ngeilou maithei ahi. Thusim tahtah ahi jeh a ken jong kahung sei ahin. Tulai hi numei hihen, pasal hihen, iche ivahna a kiventup angai e. Ichan hin ana nga tau hite. Aban ana ngah jing u hite.